Jadi di hita pino pariuputta toga si hobi ala nunga tebuka di sun ima di tano parsirahanon nagabi hita si seda ulew noaing pe di hatiyon noaing topik may di pino pariuputta bursak mengatasi ima bulah namak jadi do roha asa jumulu hita marsipadu satahi asa sada sungod dayung buwel unang berdua sungod dayung tua ima dinalahu mangalusi sukun ni dong sahuta manang rezani huta jadi di uruha ala topi ulaw no di bursa mengatasi perjuluma pinasa pertikianon tu pino pariputa bursa junjungan gabi majalah horas tu namang ihuk mamusik pertikeno pinasa matu kita pino pariputa bursa silumonggur tong magabi majalah horas pinasa mamusik itu bursa bimbingan gabi majalah horas jadi suang-suang lima ala topik do ulaw no di hita terlumubi ma di suhu bulun pinopariputa bursak mengatasi nebebet di do roha pinasaha ma hamuna asa hamuna mga dehum mangna mga lusi na tuto di huta dos matong rohata jadi di hita pinopariputa na dong di huta tahun molope nagabiaw na mga lusi siseni amat taraja jumulo iba marsatebi talumubi hita nuaing diak ka na malingaling at tutur jala molope nong adong diak ka paduhaku na mahurang lubi asa tutuk kita marsitukul-tukulan tutong do ningot diak kata juputa si julu-julu tubuh si alapari do nagugu si suli-suli do yang guhung dari nagabi pangupulan o tubuh maka bisu di tapi no pariuputa tuariak ka na mangihut sada marohat tadi si jadi suang-suang lima dihamu na tua-tua di huta mulu siyan hami hasuhuton nung nga ba ngaradi bihami raja nami sidok buti raja nami iya malah tu mah dia musuh nami tong marah pakai kami jo tiki satok kena teh gabi iya asa tabak asa ibet kami jo dosni roa soni mah hita estem marsada teh asa tapak ke mah tikio lu mau bisa ngah suhu ton era simpel don aktif kita be simpel mata waina teh jadi ala neng manis mah hita tuha suhu ton ala hita kita guru mata pakai teh iya ala itu tuh dok lo pernah deh dari soni mak manang nai sebenok kita di bagasan dosen ruhan ala manise asuh tota partikianon upatahap maju tuh ketua guru saja isir ketua guru saja apa gawe majalah orang iya jadi songo ni mak ala dong dus dorohat lu mau bima na tutuan ay galuguro pertikianon ala hamudo na tading daputan di zona teh iya bulahan amak madohono jadi pertikianon upasaha mak Pak Deborah jadi mau datang mah di kita dongat sistem dongat saulaun ala di pasat tamu di perseksyonon songon nama nise rejani hatu huton di bagasan porminon ba aupe ulo pumai jala ama makataoni alai dohot ningit ajar dari hamu mau datang gabi masalah horas di hamu hatu huton nami di bagasan porminon makatai mahita asagok kumin si mau juju di seluton di gokod do jujumu na kita behamiro di son jala hudul hami di lagi tiar matutupar horasan tiar mapambadian tujulan nyarion jala di pasar tamudo song si panganon nang songoni sinumon di bagasan borminon
di perpungatta alani songo katani na tu naman dokon jolo ni nang nangin na asani nungnu jolo pinangat din na asani sukun hatani pabu amuma rega nami rega ni atutan mulai ma gawi ma aku ni nahuras na parjulu saheli tamado tutu hami maduk mauliati tua rupanya mata nomor 2 di bata natutong mangaramuti hita sa luhuna hipasdo hita sa luhuna rosya nungudung tabi terlumubi hami hipasdo nang didapot tamuna ima nagabibuy tutu hita marpungo jala padupak buhi ima dijulun ibagas nami si gonggon nasa pangisinaw suang-suang ni mato mataraja naktasuri pada mauliati gunang mahupasa nasaruhan nami tuha muna ima di siala marnyang nilakah muna digupun nang dijuju nami nuaing petutu dinang hudul hita tutu dilagi tiar asa tiar matutu panggabiat tiar manang parhurasan ditupa amatan nomor 2 di bata tuari akan namang ihut dihita namar dongas sahuta suang-suang ni diaka namar dongat tubuh jara akar jarami dinaung sipul hita tutu marsi panganon ima marsi panganon hita gurgur manang gabur-gabur do minum air si tiu-tiu akar janami molope songoni nabui terpatu pahami maradupuk kamuna diari nauli diari naring ganon padia semai sitok kama tuis nahulahuk kami maradupuk kamu alay molope itong makulit kami diak ka nahula kami asal amartangyak kamu akar janami asang gali marlibak gada ka naniulan nami tujulan nyaryo tubuh di hami akka pasarian di paso-paso Tuhan akan yang niulan di tangan nami di hutan ang dibalian asa buhay tutu patupon nami na lumengke siya no dinalahu mga dopi hamuna sa luhong nakaraja ni Roma sa hutan nami na tua-tua ni huta dongas sarikat nami dia kaharuan marharuat tujulan nyariun hatani na tua-tuai madonon nami si titi masigup pa hot may dilangguna oti iso sa dia na buhay tarpatu pahami ditabay tuhat tama pasu-pasuna iya dihatani si panganon ni raja nami panggabia parhurasa sidok botima raja ni huta mulai masuk nami panggabian parhorasa bape ido hape buah-buahna dari buah amu di bagas parfum waton kami be hamula tehron nami do si panganon si numen nang di pasatmu di kami tarlumubi di hita namar dongas sahuta asa songon hatani na tua-tua menamat dokon bagot namar salto menna na dia gata dirobian oti sesedia na pinantu pamune gabe horas matutui hamuna mangalean tuket dana mahamuna tuhami hamuna mangalean horas mahami na mangaton motima matutu uduk ni dia hamu hasuton nami takasin na ujuk purba takasanu juang kola takas menna kita maduma utakas amai tamamora si takas na hasuton nami dam takas mamu marbuah-buah gawe ma aku minahuras dinong manukur rajai dihatani it si panganon na susajay manakasi marajay disitakas na raja matutuhamu raja panukun jala raja panisik takas day tutu ujuak peruba tumakasad day ujuak kola asa takas sita tutu saat maduma tumakasama saat mamora asa bulung ni bulu duri jay may marsi jautan asa siakuk ni nauli siakuk ni darenggat siaka si begeon ni si manangi si peopot di roha kami pe tutu dia kahasuhutun tung takasma marbuah-buah raja nami adong do dia kapadohan di na tua-tua atau inna adong nadiaduna lebat adong pinay mana di namar sakat mahami raja nami diari akan naung salpui ima iya nakon nami di naung di luahon boru ni rajai ima boru tobi alai ummatikina raja nami nalau buy patupahon nami dinalahu marsakap kami dinalahu manggarar ada naguktu hula-hula nami ima margalu betubing jalanunga lau hami raja nami mataputon nasida menurut tohang di bagas nasida jalanunga dabok dia kahami dus ni roha pasaton nami ma batu sulang manang sulang-sulang pahuk putu nasida topai mai di tanggal 30 seda ima di bulan 5 hari Jumat ma'arina akar raja nami adong diak kapadohan ni na tua-tua
asa hati tiora inna di bukulan di rumah pamit orang do yang gok karaja di huta diari lauli diari naring ganong dang turoh nami dinalahu mangulahoni boloh gugu nami do ima hasuhuton alai pos dorohan nami watak kami makamu raja nami raja di huta tarlumubi ma di dongas saulaun nami dongas sarikat dina mangido hami di panuturion mangido hami di gogo tarlumubi ma di pangurupyong muna raja nami di manukup petong rajai di siaku songon na hudul sidongan songon na badalan ima siaku ma sidok botima raja nami mau lihat ma dia mua sutong nami na pawahon dala na mangido pangurupir dua hamu tutong atongan ipung watta tarlumubi nanain patupaulau kamu di hari Jumat tanggal 30 sada. Jadi di kita nomor dong sahuta ngatakas nak cinta tangi di tanah saya STN bahwa hata buah-buah na di pasah ni hasuhuton nanain mampain ulau dua penasida di tanggal 30 sada pasahat tulang-tulang pahopu ulau-ulau nasida. Jadi alani di kita nomor dong sahuta batakas mata sukun di bentun di pangurupion nanain si pangilun nasida sian hita dengan saya STN. Jadi ma dia mu hasuhuton nami gabi raja nami gabi molo kami ready dohan emang mangurupi di berupa tenaga nang songoni akapikiran alai asasi takas na di hamu hasuton nami di dia ma nani surupon nami di si hasuton nami mau lihat ma raja nami pakur rutu hudeli baru dipatakas manang na tumpe tulu heli dina mangidu hami di gugu raja nami ima ulota tuhumai di ingan tahun manang di julu di bagas namion jala mangidu hami di gugu di pakubasiun siap kamu nak raja nami dongan ni dongas sahuta terlumubi ma di dongas sarikat nalaho si ulauta raja nami ima patupahon sian namar miak-miak jala gudang na raja nami 720 kilo ima nalau siulah huruf tasong lima bobo nami raja nami berarti mah dia mau sutun nami mulu sian 720 kilo itu sudah amang ima do nomor guar nama oh ya kan 750 kilo hosa 770 kilo mah kilo hosa lebih jadi mamang mau langsung kami dan pola bihulala si manawar-nawar kami bay hamudu maboto taring dituturmu do udanganmu ba mo song time pe diolo po kami may ready mahami dalaw manguruti mau lihat raja nami las udu ti raja ima tu dia mamusi pasaton ni raja si sukunom nami muse dia mo sutun nami tiga hosa mayama tulu hosa raja nami tulu hosa ready do di Sony amang manang na do hami magbuat siang inganan na bunga di sore dia mah gabi mamang gabi jadi ima hulala ibu cuma jadi di kita na sa stem ngatakas kita tangin naking sungod dia buah-buah ni hasutota bawah kita di son nalaw mangurupi na sila do berupa gugu nang sungoni pikiran jalan atas suku pinakaningan di patupa sila do nanang sikarijota 720 kilo hosa jala ido dohot tu perjabaran jadi buhari kita dengan sahuta dengan sistem iya 770 kilo ayo aku lu tak bohong gitu 750 ya akhirnya kecil-kecil gitu jadi di roha mang bulu penong lo biotik mana kurang utik di roha kiraina may malomak kerjai bulu nak kurang betul 770 mulu itu nasa dapur mulu taksiran nami amang dak kurang akhirnya udun nung lubioti ko tasong nima pusik-pusik ma minakaning iso dua kaburu na lubiotik siya 750 siya 770 man ang lubiotik siya 750 nga jago ay narako
Iya, jadi lo sido lo sirapan ate. Gabe mang gabe. Iya. Jadi sipul sirapan langsung soman non ibadah. Songon ima. Ah iya, sungun nasomel mah raja ni huta. Jadi Membuka menung sian huria. iya ibadah Ibadiyat. ibadah nai jepiga. Di doa, mai tay yang memutus sosomel di huta tuh jam 10 tasong 5 ra. Nabagat iparkapuk ni matanya arit tasong 5. Raja ni huta. Kadang koordinasi do pengulan huria. Anu nga, nangkap dinasi abi. Jepiga do jam 10. Jam 10. Berarti kosikok mahita paling lebat jam sia serapan ate. Gabe mang gabe. Jadi kamar hubas pe asai botot tong. Jadi tu grup pigen nono. Grup saya teh. Iya, asai yak tusen nono teh. Hubas rupani. Somal do ga enak kapamor rupani. Sari rai semua. Isi. Buruk kasih dia kecil. Sidi kusin nak. Anu ngarong be raja ni huta, upujuhan nih. Oh pujuan ni sedeh. Iya, berarti ngarade be ini ngomak. Ngarade be amang. Jadi ulo tonon nom manopor do hita marhua do. Ala di patu pahami do amang uning-uningan na 10 batami. Patu potaro amang panotoro. Itu teh. Oh, lor raja ni huta. Ai ikut di batibu